Alo, achimwene mwadzuka? Ndadzuka. Ei, amwene, ndapeza 16 missed calls zanu mandiyimbira ndi message. Ndali pa BICC pa kumwambo wa launch ya mzukulu wangako. Oh, unandiona pa TV? Iyi kumene kuja nanga ndingalephere inenso okhala ankulu ache. Ndikunena kuti nanga ndinganalephera okhala ankulu ake aleme. Wati bwa? Ei, amwene. Ine amwene mzukulu wanga uja sindimadziwa kuti amwene that woman is so strong. Amwene zachitika zijatu. Ineyo ndavula chipewa andi ndimadabwa kuti kodi ineyo mmene ndimalimbira mtima ndingakhale ndi mzukulu wanga ofoira. Amwene mejatu amene aja amaponyedwa aja ndi madukatu, ndipo si dukatu ya koma njwera yonse yatunthutu kwa munthu wamkulu amwene kati likatuluka duka we pamphuno ti amwene duka loyamba we duka lachiwiri we ti pamphuno. Inetu ndinangoonera uja wandakatuloja akunena kuti biyeni paja munatiphunzitsa kunena kuti munda wachiteze sitipalira koma timangouwocha. Ndinangodziwa kuti ehe, this is the beginning of trouble. Nzanu mwamuyendesa wajibiya jibiya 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 and amwene ine sindimadziwa kuti mkuluja muli ndawala amwene amamenya ndawala asilikali kumachita kuthamanga amwene ndipo pafupifupi amakhoza amafuna kukatulukira ku jezitu. Koma leme amwene anangoyamba kuiyamba pamwamba paja slowly slowly speech ija slowly. Ndinangoona tangofika paja panena kuti zinatheka bwanji kuti ino munthu wofasa munthu wokuti amakonda dziko lake kuti akafe in such circumstances from the thick forest tikukafika pa bare ground. Ayi, koma amene imeja imachedwa kuti denied on a Sabbath. Amwene leme waponya njwera zazitali zitali pamene pajapo ndi pamene pamafunika munthu uzisatira instinct yako, chifukwa tu mmene akachoka iye kwawoko kumabwera kumene kujako instinct ibe imamuuza kuti akomatu uku ndikupitako ningopitako. Anditaona ni mkati muja olo master of ceremony uja amanena tu kuti eyi komatu anthu simukusangalala. Koma kalekale lijatu function ija isanayambe maona anthu amachita interact kumamwetulirana, koma atangolowa muwiri mwawo ahaha zonse zinasintha. Imene jamene uli mpira ndi 4-0 tu chifukwa tuzanu tu ndiye aya amwene kuti akhale naye tebulo limodzi kukana kuti alankhule kukanika kuti mwina acheze ndi anthu kukanika. Amwene speech yache I think waiwerengera kunyumba. Chizungu chakumva ndi azukulu ache. Amwene leme amwene imene chatu ndi chimodzimodzi munthu kukukola mukhapwamu ndikumango kung'amba amwene pamphuno pakumango kung'amba ndi zibakera iwo sabweza iya zachitika zijatu. Ano ndipaja akuluakulu amanena kuti ndinyenga ndinyenga anachezera gule wana mmene amatutumuka kuti ii, aya avina wandiyana chamma past 5 itu atachezera. Zanu waithawa national anthem tuyo kuti anayiyamba yekha, kutinso atuluka kuyene atuluke ndi national anthem, kapena akanamudikira MC uja anene kuti ah, nthawi inoyo wachikulire akuyenera achoke malo ano. Koma leve leve. Ayi, koma wene chosamva anachiphikira mmasamba. Ei, ndioneke ndioneke, anasupula nazo maliro aeni. Ndiye ndi awatu anzako akumenyatu amwene amamulankhula in parables, ndipo mwana ndiye walankhula, ndipo mwana ndiye muli English. Ine zukulu wanga, azukulu wanga. Wina sanagone, BP yashutiratu kuchokera madzulo uja pakana pano sanagone. Alo, alo, achiwere, alo. Ah, kodi wadulaso eti? Uthenga ukuyenera lero upite kwa Sosten Gwengwe, kukuwuzani kunena kuti achimwene, dziko li pamene lafika pa kunduna wanuko mukanachitapo kanthu, chifukwa mafuta amene anasala muno Malawi, anthu amene amadalira kuti aziphikira zitumbuwa, azipangira nsomba, aziphikira chipisi, awa okowa amasukunukawa, tikunena pano 20 liters leroli ikuyamba kugulisidwa 150,000. Dziko la mtundu wanji lokhala ndi ma ministers, lokhala ndi atsogoleri, koma opanda kuchita control mitengo ya zinthu? Daily katundu akukwera daily, ndipo azu aujena amwenye ukaafunsa kuti kodi izi mukuchitira chani, akumachita kumakufunsa kuti kodi amene akusogolera dziko lino ndani, alipo pano ndani? Ukangonena kuti Chakwera, akukuza kuti heya, zinthu zikuyenera zizikweratu. Boma ilili agwengwe, ngati simutengapo action, muziwe kuti zinthu zikuvutani koopsa, ndipo Amalawi posachedwa paapita pa nsewu, chifukwa zinthu zikukwera daily. And pamene inu mukudya masoseji anu, mukumbukire kuti kuli anthu osauka akumuzi. Mukumbukire kuti kuli anthu ena amene amadalira kuti timafuta kuti mwina tindiwo tawo tikome, kasoya pieces amene kamene kakuseva anthu kakome. Koma mukangokhala, munayenera kuyitanisa stakeholders meeting, an emergency one. Mwina mukhale ngati nanunso ku ministry kwanu agwengwe kuchite tiki. Koma izizizi zizizizi mukuzilekererazi, yet muli ndi mabungwe amene amayang'anira price control. Mukangozilekerera izi, m'Malawi muno muyaka, ndipo mbiri yanu imene ndiyovunda kale ipitirirabe kuwonongeka. Izizi ndi malangizo anga aulere amene akupita kwa iwe Sosten Gwengwe, Minister of Trade, amene wafasa kwambiri. Lero tikunena panopa, chigubu cha 100 cha 20 liters chikugulisidwa 150,000. Kodi ndiye kuti mafuta amene akagulisidwa pa wholesale 150,000, munthu azikagula bwanji pa lita? Ndiye kuti lita automatically izikwana 10,000, lita izikwana 10,000, 10.5, 11,000. Nanga si anthu akungogulisa ndi mmene akufunira, aliyense akungopanga mitengo yache. Izizizi ndizomvetsa chisoni kwambiri. Munayenera muchitepo kanthu, muchitepo kanthu msanga msanga. Ngati simpanga choncho, muziwe kuti zinthu zikuvutani. Kodi zinthu zitu zasokonekera pena paliponse, olo ku Ministry of Health. Inuyo achiponda mukuyeneranso nani mutengepo action. Tapitani ku Mzimba Hospital mukaone, akumachita kumatchera ndowa m'mawodi, madzi okhaokha, ceiling inachoka. Mukapita ku ujeni ku Queens, ndiye kumeneko ndiye kuli uve mwana wopangira mapatient. Mupite mukampeze nesi ndi dokotala amene amachosa anthu zisulo akayikidwa m'miyendo mwawo mukapena m'mikonomu, anthu opanga ngozi. Akumachita kuwayendesa kuti, "Ah, mukabwere mawa, mukabwere wiki ya mawa, muzabwere mwezi wa mawa." Pali munthu ina anavulala, akhala akumuyendesa mwezi uno wachitatu, kumangomubweza. Akumuuza zanazana likunena kuti mmene zililimu tikufuna mutipase 50,000 kuti muchosedwe zisulo zimenezi. Kodi anthu inu mulibe chisoni? Achiponda mu, izizi mufufuze zikuchitika ku Queens. Ma patient ochuluka akungobwezedwa, akunena kuti pokhapokhapo apase ndalama. Ngati saapasa ndalama, muziwe kuti zimene zozo zavuta. Anthuwo akumakhalabe ndi zisulo ndi ululu nthawi yake zochosera itakwana, koma anthu anu akuyitanisa ndalama ma 50,000. Kodi munthu wakumuzi 50,000 angayitenge kuti? Ati ndiye kunenerera ikumafika 30 kapena 20. Mulibe chisoni? And even kumzimbaku, mkatikati mwa chipatala momo muliso malo ena amene akumapangati private hospital, private room. Kumene koko akumalipirisaso anthuso. Kumzimba kotu kwa Khumbo Kachali, Mzimba Hospital, kuwalipirisa anthu osauka. Ndipo anthu akumpoto khala muna anakulakwirani chani? Mumazuza kwambiri anthu. And this system yomalipirisa anthu ikuchitika m'madera ochuluka ambiri amene anthu osauka akuvutikirabe kuti azipeza chithandizo. So iyi ni nkhaniso ya inu achiponda yongokupasani ya ulere. Mukuyenera kuti nanunso mutengepo action ku chipatala cha kumzimba komanso ku Queens, komanso not only ku Queens, muthamangirenso even ku Mulanje District Hospital. Lero akumatenga bedi ndikumusiya patient pafupi ndi ward ya anthu amisala. Ukafunsa kuti akafunsa kuti anthu awa akupanga phokoso bwanji, mutichose bwali, ngati ukuona kuti sukwanisa uzipita kwanu. Nawonso tu anthu apa chipatala cha Mulanjetu ali ndi mwanotu kwambiritu. Pakana inafikapo saizi anthu ena amachita kumamenyana ndi alonda. Nawonso alonda apamene papa asandukanso nawonso ainyakenso achipatalaso. Kodi Malawi munotu tikuzuzanamo tokhatokha, kupatula nkhanza zina akupanga a MCPs kumazuza anthu ikafika nthawi ya yogawa za chimangazi, kumagawana okhaokha, kumalembana okhaokha ena, ifenso tikuzuzana tokhatokha m'maofesimu. Ndamva chisoni kwambiri kuti kukawale 1, kukawale 2, akuluakulu a MCP akulembana okhaokha ndikumagayirana chimanga. Ukangokhala kuti iweyo chipani chakocho si cha MCP kapena suli mu MCP, uziwe kuti iwe wanyera popo, sangakupase chimanga, sangakulembe. Ati boma ndilawo. Kodi tuzagundika tu? Boma ati ndilawo ati. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti nthawi pamene anthu akuvutika ndi njala ndiye tizikasankhananso mitundu. And ngati kuli chipani chimene chikusankha mitundu, chimene akhala iwo aja akumadandaula mbuyomu, ndiye ndi a MCP tu. Nkhani yosankhana mitundu, chipani cha MCP ndiye ikuchiziwa, osakhala masewera. Kusankhana mitundu kuchokera olo ku polisi kumene tikunena pano pa, anthu apolisi ambiri akuzunzika, katundu wawo waonongeka chifukwa cha ma transfers. Inde, pakali pano pati khaya mwayamba kupereka ma uniform, mwachisanzo polisi yakumpemba yalandira uniform, koma nthawi itu ya Kamuzu, nthawi ya Bakili, nthawi ya Bingu, nthawi ya Joyce Banda, nthawi ya Arthur Peter Mutharika, apolisi tu amalandira ma uniform four four, even mapeya a sapato amalandiranso mapeya a sapato four four, mapeya awiri a jombo, mapeya awiri a decent. Komano mukalowa mboma ilili, ati angolaula after titawanenato, ati kulaula kupanga mauchene kupereka ma uniform, koma ma uniform achewo uniform imodzi. Tikuyamikireni inde ayolamu ndi gulu lanu etu, koma uniform mwaperekayo ndi imodzi yopandanso sapato. Sopano sapato zaja azikavala nkhwaira, apita azikavala Sofia, akavalanso sapato zosiyana basi. Mukumakalipira sinu, kumalembesa makalata. Anthu apolisi akuzunzika kwambiri. So uwu ndi uthenga wapaderadera wa ulere kupita kwa inu a Minister of Health, kupita kwa inuyo a Minister of Trade, komanso kupita kwa inuyo malangizo, kupita kwa inuyo akupolisi, kunena kuti muziyang'anire zinthu zanu. Zinthu zafika povuta kwambiri muno m'Malawi, makamaka nkhani ya mitengo iyi. Ndizomvetsa chisoni kwambiri chifukwa katundu akukwera daily. Kodi ndi dziko la mtundu wanji lokhala ngati tilibe atsogoleri? Chimene amaziwa ndi kumathamangira ku mafunction a enyache. Ndi izitu ayaluka nazo, akayesa masewera. Wayiona tu, wayiona. Anthu sitinkaziwa kuti mfana uja amayenda mwandawala leme. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Charakwe.